Phong kaham narok jotono no tailam sukani tinini ketal video o angke phongni mairok jaipai tako angke pani puri jana nai tongo ta ang miyapuro melani tui phaimani angkeba ke tak angke diphor jorani borai laksu jana nai tongo ta khagui tongkhu angke otek mangkha ta hingke taibo khagui laksu sanam janai ta. Tabo angke chong chabainani se nai tonglaikha abrose video khainani moi tongmani siyong ke ba phasni sumi phonok maliya ta norokno kisa se wngui thangka paititui. Tabo angke bo narikrak khogui tongo chanani bagui ta angke chong khena nogo phaisinai angke nogo bo tui phainaini thaisa angke khogui tongo ta. Yayango thaini angke to khogui paikha tai thaini tongkho ta yako swijabo mangnui sadong tongnani phailaitiro. Tabo angke khogui paikha charta angke thaisa chong tlangnai thaisa monai bihik angke tai thaini angke chanai ta angke eko bukhagui paikha mo angke koloi kho asukrak yakhota hingke tai kaisa eko mo angke kisa chikon mo angke kwrak kwrak khe tabo angke bazaro juta nanainani hinui phaijak angke swijano bo tui phaijak nogo saijong chukong nai hingke bakhe phano kwrini tui paikha. Chai tongo markheware. Tak hingke thui tongkha kwtui jabai mani pore kombol chumui. Yango angke Christmas ni ready khlai paikha ta khana angke Christmas pula angke o nokano o singka nokholao nokhor tongmani video khlaina kha ta. Tabo angke chong nogo se phailika angke oro ambassa o sokpaika angke anchwla angke thok danani thangjak angke ba oro torok kha ta angke thok rok dabai nokhor se phailika chong hingke tabo angke ambi bazar o sokpai tiffin khlainani hinui yango phailaijak angke kisa gori bo thanglai siyano hinui lama kwchangma bwla angke lengo hinui hingke tak hingke yango pol nohor rok angke ba yang digi kisa gorogoi thalai siyano hinui phailaijak ta. Tabo angke nokoro sokpai se rest rok khlaibai se tak hingke narikal tui phaimani amasungno cha rinani bagui eko bukhagui tongo ta angke bo angkhe ayang raoui tongo mobo kuphur mobo kwrak no haibano asukrak yamobo. Tabo angke pani puri chanani bagui set tonglaio yango setnaisa. Yango angke set paikha asuk yango odek tongkhu.